4 person. 3 yn deud y gwir, 1 yn deud clwydda, £500 cash prize. Bydd pawb yn cael cyfle i ddeu stori am 1 pwnc ac ar ôl 3 round os ydych cael Luigi dal yna, mae'n cael cadw'r pres I gyd. Ond os dyn nhw ddim, mae pawb arall yn splitio'r cash. Dwi ddim yn trystio neb, dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd. Woo! Deu clwydda I gyrra bres, love it. Na, mae hwn yn mynd I bod yn lot yn oddach na byddwn i'n meddwl. Pwy sydd efo stori ffeg a pwy di'r cael Luigi? Dyma fi, obviously. Pwy ffwcs yn dewis y music shit ma? Let's go. Lori dwi, a un noson cael yn geuedd mewn parti, nath ex fi cael mewn, a nath un o ffrindiau fi taflu bwyd ato fe. Chi'n cael beth? Bwyd dros cariad chdi? Ex chdi? O'n I ddim da fe ar y pryd, Ia. a nid fi nath taflu'r bwyd, nes I just sort of sefyll ar yr ochr, a naethon nhw taflu bowl o spaghetti ato fe. Oce. Enw fi di Alice, a nath ex fi gysgu efo ffrind gorau fi. Ys ti copi nhw? Do. Be, cered I fewn yn nhw ta? A trwy Na. ffôn o pla? Na, jyst fatha trwy slai ffindio allan. Nes I ffindio allan. Nes di suspectio rhywbeth? O'n i'n suspectio, Okay. o'n i'n rili'n cerio. Ond... Sy'n newydd ddigwydd, mae hyn fi? Na. Mae'n oed ti fan? Wel, ia, ond o'n i dorri fyny efo fo fatha, oedd o fatha year 10 love. O, reit sa'ch ti'n dal i fynd efo fo? Na. O, iawn, oce. Helo, enw i di Beca. So dwi'n iddew a tro gyntaf nes I cyfarfod teulu ex fi nath brawd o gofyn I fi os dwi'n circumcised. Fel, y cinio gynta. O'n i'n gwybod chdi wedi circumcisio merchaid? Ti ddim? O, oce. Mae'n dydynion! Mae'n dydynion, so ie, ac dim pob un dyn sy'n gael o. So yeah, so that's really awkward, achos o'n I literally just yn bita a nath o just gofyn y cwestiwn na, ac o'n I fel, yeah. Oh. Pam sa'n Ie. gofyn hynna? Pam hynna weird. Weird. Bari dwi, gys I sac o gwaith, dim am ex ydi hwn, really, am ex fatha, ex-jump neu beth sy'n gofyn, ex-liver. O'n i efo hi am ta 6-7 munud, so mae'n cyfri oedd ex, I suppose. Ond, Brutal. ia, gys I cop, basically, yn siarad yn wydyr amdani hi, a gys I sac. Na, mae hwn yn mynd I bod yn lot yn oddach na byddwn i'n meddwl. Di stori Lori ddim yn wir, achos dwi'n meddwl sy'n neb yn taflu spaghetti arni. Dwi rili yn meddwl mae Alice yn dweud clwydda, just achos doedd hi ddim yn fel yn blin o gwbl. Mae'n hawdd ffeindio allan pwy sydd wedi gwir, a wedyn, obviously, o 50% chance gyd ti wedyn o gael gwarad o pwy sydd wedi clwydda, cos dim o fi, obviously. Os oedd ex chdi di cysgu efo ffrind gorau chdi, fydda ti'n really blin. So, yeah, dyna beth I theori fi, ond dwi'n yn siŵr. So, that's it for round 1. Pawb di gael chance I ddweud I hanes. Bach mwy o grilling wan yn round 2. Round 2. 2. Di sy'n chael ei gyntaf? Ie. Beth oedd dros di ben o'i ofyn yna? Achos, ti'n gwybod, tro cyntaf ni wedi cyfarfod ac o'n nhw'n gofyn cwestiynau amdano fi a lle o'n i'n dod, so o'n i fel, o, dwi'n dod o Cymru a o hefyd dwi'n iddew a wedyn nath o just kind of gofyn, o, so ti'n circumcised? Di ddew? Jewish. O, ia, Yes, iawn. dwi'n Jewish. O Gaernarfon, dwi ddim yn gwybod hi yma. Does am lot o bobl Jewish yn Gogledd Cymru, paid o boeni. Be gys di fita? Oh my god, oedd hwn fel 5 blwyddyn yn ôl, dwi'n mynd cofio. O'ch ti'n yfad? Ti'n gael yfad alcohol os yw'n Jewish? Dwi yn, ond dwi ddim achos dwi just ddim yn licio fo. Be o stori chdi ysa? O, O, chi'n cael bwyd, ie? Spaghetti? Ie, spaghetti. So beth ddigwydd? Ys ti'n gered dwi'n y sy? Na, o'n i barod yn y tŷ. Iawn. House party oedd o? Ie, ie. O, oce. Ie. Iawn. Halloween house party yn Abertawe. A so ni yn y lounge, a the sort of open planned area. A cerddodd un o ffrindiau fi mewn, da ex fi, a torron ni lan fel e. Oedd o'n pwy'n ddwycho'r bwyd? Net chdi? Ie. Be nath o'r og o bwyd dros o fo? Sort of sefyll na, sychu. A Nath o'n nuts? Nath o'n gwff? oedd e ddim fath o'n nuts person, oedd e weddol calm, a nhw jyst yn mynd off I fe. Part mwyaf dodgy yn hyn, nath o'n gwyllta at all. So ni wedi mynd yn nuts. So ni wedi mynd absolutely bonkers. Anyway, Abertawe. stori chdi wan, da ni Ie, wedi ie. gael digon gyda hi. Oce, fine then. Be nath ddigwydd eto? So ys ti gered i fewn o'n nhw? Na ddo. So basically, iawn, long Iawn. story short, ex fi, Iawn.
Nes i fynd allan efo fo yn blwyddyn 10, Iawn. a fatha blwyddyn. Pen blwyddyn, Iawn. yn October, nes i gael party. A mae Lle oedd y ex parti? yn y shed yn Felinheli. Pwy nath torri fyny efo pwy, sori? Nes i dorri fyny efo, o'n i'n bod. Pam oedd ti'n bod? Oedd o just fel... Ti'n gwybod ti'n just yn mynd allan efo rhywun, ia, a they don't really give you fatha... Oedd o clingy. Na, oedd o just yn boring o berson. Oedd chdi flin efo pan oedd o gysgu yn mes chdi? Na, o'n i'n cario. O, oce. Ia. Dyn nhw di actually admitio fo? Nath hi ddim ditha fi, ond wedyn, o'n i'n yfad efo hi yn pub yn y Globe yn Bangor. Ia. A oedden ni gyd... Iconic night out yn y glob, Ie. Oedden ni gyd yn yfad, a dyn nath hi just ditha fi, ac nes i just chwerthu'n gwyn hi. O, chdi'n poeni dda? Ia, end of story. O, be nes i wneud efo'r fer... Wel, dwi ddim eisiau gwybod fel Dim y llawer o beth. details, ond so love yma, oedd chdi efo am be 7 minutes? 7 minutes in heaven? Be nes- Eich oedd o 10 munud oedd. Hey, good night. O'n i hammered. Be, so Yn gwaith o'n i. So ni'n gwaith o'n wedyn, efo hangover. Ie. A oedd y lle o'n i'n gweithio, mae'n dead. Oedd i absolutely dead yna. Iawn. So, ath yr hogia ddod i fewn. Oedd o wti, a ti wedi weld o hogia pan ti'n gweithio. Oedd o'n dod i fewn a siarad efo fi, a o'n i dithyn o ben i dynnu nos o cynt, a ti'n gwybod sy'n ma hogia, a nes i bwlu fodan ma. A nes i wneud un o cac efo fi. Model. Fodan. Fodan. O, Gair. Model. O, pobl Cynarfon golw genod yn fodan. Nes i gael sac yn y fe, because o'n i siarad amdano fo. Iawn. Oedd na 2 person yn y restaurant. Ond 2 Ie. person oedd yn y restaurant. Oedd nhw'n reit yn ochr arall i'r restaurant. A oedd nhw wedi dod yna i mesro service. Oh, mystery shoppers oedd nhw. A dyna pan gwrs i sac. Cos oedd e complaint i head office. Iawn, so dyn ni ddim efo lot o amser. Iawn. Dwi'n ffeindio fo dodgy bod boi'n ebdi gwylltio a bod gath o fwy dros fo. A fi? So ni, a ddeud i si, so dwi'n mynd yn nuts. A dwi'n ffeindio fo dodgy o chdi pan oedd hi'n di stori hi, ia? Ie. Oedd chdi'n trio pinpoint yna, gofyn cwestiynau sa hi, a neud siŵr bod fi'n gofyn cwestiynau hi Dwi hefyd. just yn... Dwi'n weld na chdi sydd Dwi wedi jyst yn clywed. Dwi'n weld na curious. chdi, do. Dwi'n meddwl bod o'n dodge, de, bod na spaghetti mewn Halloween party pan oedd chdi'n 14, 15, 16. Iawn, mae hwnna bach yn sophisticated. Mae hynna bach yn Nes i meddwl am sus. hynna, ie. Dyma'n sort of thing ti'n bita na dim o'n party na di. Dwi'n cwylio chdi, ti'n gwybod, rhaid i fod yn os, dwi'n cwylio chdi, ie. Dwi ddim. Ti'n reis off the cuff yn ateb questions, ie. Dwi Ond ddim... ddim. Achos dwi'n teimlo fel, os mae ffrind gorau chdi yn cysgu efo ex, a ex ti wedi bod efo am blwyddyn, Yn blwyddyn 10. still. Ond dwi'n teimlo fel fydda ti ddim just yn chwerthin, fydda chdi bach yn pissed, dwi'n meddwl. O'n i'n meddwl Alice oedd o, ond wedyn drwan dwi wedi newid i Lori. Oedd hwnna'n wild. So dwi'n meddwl na Becca neu Lori sydd wedi glwydda. Dwi'n gwybod pam, dwi'n just gael ei gut feeling ma. Sam yn ffordd i wneud pethau well. Dwi ddim yn trystio neb, dwi'n yn gwybod beth sy'n digwydd. Ww! Na ni weld beth sy'n digwydd. So, ar diwedd round 2, di pethau ddim yn edrych yn dda i Lori, ond dwi genuinely ddim yn meddwl o Barry yn dallt yn siarad. Amser am fot. Pwy mae pawb yn meddwl ydy'r celwythgi? Dwi'n meddwl na lawr i do. Achos, i just haven't got your story straight, ia. Fi wedi rhoi Becca lawr, achos oedd hi mor aggressive dy cwestiynau. Aggressive? Mae'n ffordd neis. Dwi'n fwtio am Lori, just because dwi'n mynd hanner be fe ddweud. A dwi'n ffeindio fo'n anodd bod boi mynd i gael con plat o fwyd dros fo a ddim mynd yn nuts, ie. Cos ddim mynd yn nuts. Ddim mynd yn bonkers. Dwi'n meddwl Barry oedd o. Na. Achos, apparently, oedd ti'n really drunk ac oedd ti'n gallu cofio, a dwi'n teimlo... Noson cynt, o'n i lush. Dwi'n O'n i fangar angol mewn o bore. Dwi'n mynd cario. So ie, sorry. O'n i'n bendant yn disgwyl hwnna. So, oedd e ddim yn surprise. Wel, oedd e'n surprise bod Becca heb rhoi enw fi lawr. O'n i'n meddwl bydde hi'n bendant yn rhoi enw fi lawr, so nes i rhoi enw hi lawr, achos o'n i'n meddwl ddim yn i rhoi enw fi lawr. So o'n i ddim yn meddwl bydde pleidlais fi yn neud lot o wahaniaeth. Wel, na ni. Mae Lori di mynd am wan. Mae'r 3 sy'n ar ôl efo un chans arall i gofyn cwestiynau a'i ffeindio allan os dyn nhw wedi gwneud y penderfyniad iawn o gael gwarad o Lori. Neu, gan nhw swopio hi am rhywun arall a diwedd yr ond os dyn nhw'n meddwl bod y celwythgi dal yna. Dun, dun, dun. Dwi'n meddwl da ni wedi gwneud penderfyniad iawn. Dwi fyd. Penderfyniad iawn. Ocê. Ond, ar ôl i Becca ddeud, dwi dal yn meddwl mae hynna bach yn sus. Amdana fi? Ia. Gofyn cwestiwn beth sy'n sys. So, nes ti gysgu fi, Do, nos o cynt. yn lle, yn ti chdi? Na, ci, Bangor o'n i.
Nes ti gysyn lle hi? Do. Students accommodation yn Bangor. Oce. Wedyn nes ti adael faint gloch? Dwi ddim yn gwybod, ni'n hammered. Yn bora? Ie, Nes ti adael yn bora? Hwyr yn bora, ie. Hwyr, 2-3 gloch bora. O, A yn wedyn y eisiau gwaith dyn nhw nos? wedyn. Faint gloch? Again, dwi'n gwybod. Dwi'n mynd dechrau cyn deuddag, so ar ôl deuddag, obviously. Mae yna lot o excuses. Sbia be O, mae'n dwi'n dweud, cofio. Because dwi'm yn cofio. Ti'n bablo, ia. Because ti'n weifro amdano fi, wan, ia. Mae hi'n mynd i pwysio fi, wan. Mae'n mynd i bwysio fi a pwysio fi, cyn gwybod gyda hi fod chdi. Dwi'n dweud chdi mae'n either hogan arall na, neu mae'n hon. Os ti'n pigo fi, ia, mae'n mynd i gostio pres i chdi. Simple as. Dwi'n promisio chdi. Dwi jyst yn teimlo fel, mae o dal yn gweithio na, a dwi jyst yn teimlo fel... Na, dwi'n gweithio na mwy. Dwi'n gweithio na mwy. Eidi Steve, bod chdi'n gweithio na? Dwi'n eisiau nhw'n clywed bod fi'n deud Na, yna. ond da ni heb di ddeud yr enw a lle ti'n gweithio. Mae'n pobl gwybod pob yn dre'n gwybod lle dwi'n gweithio. Ti laen. So, da ni rwan yn cicio allan. Ia, Barry. Tra. Ti'n neud mistake, ie. Tara, Tra. tara. O, Ysmynydd Campbell, gwych! Dwi hefo gael nath yna glapsio na fi, dwi'n gwybod. Dwi'n gwybod. Nath yna jyst implodio. Genod ti cael ei gilydd. Barry the bullshit. Genod o'ch chi wedi gwneud decision o'n cost y pres mowr i chi. So, ella fydd Lori nôl mewn felly, achos mae'n edrych likely fod Becca a Alice yn meddwl bod Barry sy'n ddiglwydda. Eith Lori ddim fwtio, so pwy sy'n cael y majority vote? Dwi'n meddwl na Barry dio, achos mae'n cymaint o bullshitter. Really, enw fi wrong. Dwi'n meddwl na Becca dio. Obviously, ddim fi. Obviously, dwi'n mynd i fwtio chdi, cos dwi'n convinced bod hwnna ti di gwir. O, diolch. Wel, too late, wan, ti di fwtio fi allan. Barry. Wel, os di Becca a Alice yn gywir, mae Barry sy'n ddiglwydda, eith y genod splitio'r cash. Ond, os dyna wrong, mae'n meddwl bod y celwyddgi wedi twyllio pawb a gael cadw'r pres i gyd. So, pwy ydy'r celwyddgi? Byddai'n cocsio dy gynnwys chdi, dio. Nes i ddeud! Dwi'n mwyn cofio chdi deud o mi wyth. Nes i literally Do, na. fwtio hi. Wel, obviously nes i fwtio i Lori No, gyntaf. o, pwy sy'n indecisive rŵan? Ond cyn hynna nes i ddeud. Well played, well played. Diolch. Dwi'n gwybod sef ffoc nes i ennill hwnna. Serious, di actually ddim. Total failure yma. Mae hwnna'n ddynas perig o'na. Achos o'n i'n meddwl oedd Barry'n gweud y gwir. Nes i trysto instinct Barry bod hi'n gweud y gwir. Ho, dwi'n really annoyed achos oedd pawb yn fel suspectio fi ac o'n i fel na ddim fi. Ond obviously, pan ti'n trio ddeud bod ti'n iawn, ti wedyn yn edrych yn really aggressive. So ni'n cael y goi ni eto, so ni dal mo fwt i. Been a good life lesson. Dwi'n falch nes i wneud o, ond dwi'n really annoyed. Dwi'n really annoyed achos na neb gwrando i fi. O'n i'n teimlo really drwg am Lori, achos mae'n uffar innocent, ia. Ond, dew, dwi ennill hefyd coed dan do, so'n iawn. Cash is king, baby!